Hnub 22 lub 5 hli, xyoo 2026, lub npe hu txoj lus Txhob maj tsa tes tsa leej twg. Vajtswv txoj lus 1 Timautes tshooj 5 nqe 21 mus tas nqe 25. Nqe 8, koj tsis txhob maj tsa leej twg. 1 Timautes tshooj 5 nqe 22 feem A. Lus nug rau sawv daws xav, tsa tes hauv nqe 22 muaj lub ntsiab li cas? Vim li cas Tim thawj Paulus qhia Timautes hais tias tsis txhob maj tsa leej twg? Peb siv qhov no li cas rau kev xaiv tsa cov pab ua leej txiv hauj lwm hauv Pawg Ntseeg? Tim thawj Paulus sau tsab ntawv no pab xib hwb hluas Timautes txog tej yam tseem ceeb hauv kev coj Pawg Ntseeg ua ntej ntawd. Nws twb qhia qhov uas yuav ua rau cov txwj laug uas koom nrog yus ua hauj lwm thiab ua tib zoo tshuaj xyuas txog tej lus nkaug cov pab ua hauj lwm. Hauv ntu Vajtswv txoj lus hnub no Paulus qhia kom tsis txhob maj tsa leej twg. 1 Timautes tshooj 5 nqe 22. Txuas rau qhov hauj lwm ntawm cov txwj laug sau, ces lo lus tsa tes to taub lub ntsiab hais tias tab meeg, txhawb meej mom thiab cob hauj lwm rau ib tus neeg los ua leej txiv hauj lwm. No yog ib teg hauj lwm tseem ceeb heev. Muaj leej txiv Tswv Yexus thiab cov tub txib ua tim khawv rau. Vim li ntawd tsis tsim nyog xav hais tias qhov ntawd yog txoj cai xwb, tiam sis yog ib teg hauj lwm ntawm sab ntsuj plig yuav tau ua tib zoo saib, tsis txhob maj ua ntej ntawd. Thaum Tim thawj Paulus qhia txog cov xib hwb, cov thawj coj tus cwj pwm, nws tau cob lus meej hais tias, nej yuav tau xub sim lawv rog, yog lawv ua tau nej mam li tsa lawv ua hauj lwm. 1 Timautes tshooj 3 nqe 10. Yuav tau ua ncaj ncees tiag tiag, tsis txhob xaiv ntsej muag thaum tsa tes tsa ib tug twg ua hauj lwm. 1 Timautes tshooj 5 nqe 21. Ib tug neeg sawv rau ib teg hauj lwm hauv ntiaj teb no yuav tsum tau tab pov hais tias tsim nyog npaum cas, mas tus uas tau raws rau tes hauj lwm sab ntsuj plig yuav tsum tau pawg ntseeg tshuaj xyuas kom zoo tshaj ntawd. Tim thawj Paulus qhia Timautes hauv nqe 24 txog 25, yuav tau ua tib zoo tshuaj xyuas lawv tus cwj pwm ua ntej uas yuav tsa tes tsa lawv ua hauj lwm. Pawg ntseeg cheem tau kev txawj ntse thiab kev coj ntawm sab ntsuj plig los xaiv cov pab ua hauj lwm. Yuav txaus ntshai heev thaum maj nroos tsa ib tug neeg tsis muaj kev ntseeg ruaj khov, tsis muaj peev xwm, lossis muaj tus cwj pwm tsis zoo los ua thawj coj, thiab kuj txaus ntshai ib yam kiag li ntawd thaum ib tug thawj coj muaj kev xaiv ntsej muag hauv kev tsa neeg ua hauj lwm, uas cia nyiaj txiaj meej mom lossis kev txheeb ze los cuam tshuam kev ua hauj lwm pab pawg ntseeg. Tsis yog tsuas hais hnyav txog kev teeb tsa tus tswv thiab kev cai tswj xwb, tiam sis tseem yog feem xyuam sab ntsuj plig tab meeg ntawm Leej Txiv. Xib fwb Timautes yuav tau tas zog xyuam xim tshuaj xyuas lub neej, kev ntseeg thiab tus cwj pwm ntawm tus neeg raug xaiv. Txhua txoj kev txiav txim siab kev ua tus Tswv hauj lwm puav leej cuam tshuam txog lwm tus lub neej sab ntsuj plig thiab peb tus kheej. Tim thawj Paulus hais meej hais tias, tsis txhob maj tsa leej twg ua Yexus tes hauj lwm thiab tsis txhob mus nrog lwm tus koom lawv tej kev txhaum. Yuav tau ceev koj tus kheej kom dawb huv. 1 Timautes 5:22. Txhais hais tias koj yuav tau tswj koj lub neej kom dawb huv. Nov kuj yog lub plag kom koj tsis txhob maj tsa leej twg. Niaj hnub nim no pawg ntseeg pheej muaj tsis txaus neeg pab ua hauj lwm. Tiam sis txhob vim li ntawd maj nroos tsa neeg es tsis muaj kev ua tib zoo tshuaj xyuas. Thov Leej Txiv pab kom peb txhua tus pom txog yus feem xyuam hauv kev xaiv tsa neeg los ua hauj lwm pab pawg ntseeg. Peb puas ua tib zoo xaiv cov pab ua hauj lwm hauv pawg ntseeg? Thov Leej Txiv Yexus, thov Yexus pub rau cov thawj coj coj pawg ntseeg muaj kev txawj ntse thiab txawj ua tib zoo tshuaj xyuas xaiv neeg los ua hauj lwm pab pawg ntseeg, kom txhawb tau pawg ntseeg thiab pab tau lwm tus lub neej sab ntsuj plig. Nyuam yaus tuav Tswv Yexus Khetos lub npe thov, Amees.